Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere spille mer haut eng Partie Memory fir Vokabelen ze trainéieren. Da kucke mer eis dat emol un. Voilà. Sicht déi selwecht Kaarten an zwar geet et hei ëm Adjektiver. Éiergäizeg, ambitieux, agebilt, vaniteux, éiergäizeg, ah do hu mer se schonn, sou déi sinn da scho fort, an dann virwëtzeg, curieux, oh dat war Chance, déi sinn dann och scho fort, a wat hu mer hei? Hëllefsbereet. Et prêt pour aider. Hëllefsbereet. Oh, och d'selwecht, dat ass jo einfach. Liddereg, paresseux. Knéckeg. Avare. Granzeg. Granzeg. Wéi kënnt een dat am beschten iwwersetzen? Granzeg. Grincheux, de mauvaise humeur. Sou. Fläisseg. Dat ass de Géigendeel vu liddereg. Fläisseg. Appliqué, travailleur, jo. An dann agebilt. Dat hate mer schonn. Ech mengen, dat war hei. Jo. An dann knéckeg hat mer och schon, dat war hei. Nee. Knéckeg an do. Voilà. An dann, wat hu mer als nächst? Fläisseg, dat hat mer och. War do, ja. Stur, têtu. An der neier Schreifweis mat UER. Granzeg hat mer schon. Ass hei gewiescht, mengen ech mol. Granzeg, granzeg, ja. An dann do. Éierlech, honnête. Liddereg. Hm, dat hat mer schonn, mee wou war dat? Vläicht hei? Nee, dann do. Liddereg a liddereg. Also eent, zwee. An dann dat heite, wat ass dat? Stur, voilà. An da bleift just nach hei deen heiten an deen doten, éierlech. Bravo, alles richteg. An dat war et och scho nees. Da ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü, voilà, an ech maachen de Logo aus a weisen iech nach meng Kontaktadressen, exercice.lu, grammaire.lu, ech sinn op Facebook, op Youtube an déi Bicher mat deenen ech schaffen, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn, au revoir.